Buli andikuphikisi. Yabona i-sequence ye-repentance varies from person to person. Kuba ukhona umuntu oye wathi kukhona izistage eziyi-4. Kuba kwi-baby stage, ndizayifaka apha uyibone. Kube kwi-son or daughter stage, nayo nansi, uzawuphoza uyifunde. And then ube kwi-friend stage, friend. And then ube kwi-marriage stage, apho ke ngoku sowulindile ungumakoti, without spot or wrinkle, ungcwele. So ayizufana ke lixesha usengubaby, usagaqa, usazama ukuphakama, usazama ukucathuza ithi, let me take you through my journey. Mna eyami journey, for instance, kuye kwafuneka ndikhethele kwa abazali abazandikhulisa nge-belief system specific. Ndithi kule belief system endikhulela ngayo andinike uthando lokufundisa abantwana. I loved the simplicity of the gospel kwizifundo zabantwana. Ndiqonda uba lilula ibali likaYesu kwizifundo zabantwana. So for the longest time ndizawenza lonto ndiyithande futhi ndikhulisa abantwana bam ngayo kuba ndithanda ukufundisa bona. Emveni koba sebebadala ndivele ndiyiyeke ndiphume kulonto ndibe ndiyazi uba bendifundisa abantwana qha mna kulonto. And then kwakule family inye akule family inye enale belief system ndikhula nge-health message, vegetarian diet, vegan diet. Ndahamba nda-advansa ke mna xa sendindedwa ndaya nabo-raw diet. So ezi zinto ezimbini of teaching and health message ndithe sendishiye yonke loo belief system kula account yami ekaSiloska Lombo. Ndiqhubeka nayo into okufundisa ngaphaya. Ndiqhubeka nayo into ye-health message ngaphaya. I'm not aware. In fact, now that I'm where I'm standing looking back, ela xesha bendingaphandle phaya, ebeyondibonisa a sea of people abangekho kule belief system endikhulele kuyo, abangazange bayiva indaba yakhe ibekwe lula, ekuzawufuneke ndiyobafundisa kuba ngoku sendike ndayobavelela ndabona neemeko zabo into ba abantu awufiki so usithi irongo uba ikhuphisa amacici silo, kuba ayifani, i-background zethu azifani, nendlela azawuthi chu nayo nathi ayizufana ndikuxelele. Emveni koko ngoku xa sowubonile batyhini ithe kanti abantwana bakaThixo abekho sezicaweni nasezinkonzweni qha, bakho kuzo iimbombo zone zomhlaba, abanye zange bayixelelwa, kufuneke ngoku sibafundise apha ezifowunini. So ubona uba izawuhamba ke ngoku aphinda akulande ke ubusamva, ubusezawuphinda ubuye, akulande ubuye ke ngoku sowuzokhetha icala ke ngoku, kuma ufika sesithi choose icala. Andifundise i-origin yezi zinto ekuthiwa masiziyeke eBhayibhileni ba fornication bane-origin, bayi-form of worship, into ezithile kanti ithe kanti njengoba zisenziwa kule mibutho ekhonza uSathane apha emhlabeni, izi-rituals zakhona, izi-orgies zakhona, i-promiscuity yakhona, usenzisa izinto ekungafanelanga zenziwe ngumntu othi uyi-follower of Christ. Qamba alungise indlela ozawunxiba ngayo kuba ngoku uye ebantwini aba-conservative abangazukuva xa uza ungumntu oliberal. Akho nto erongo xa ungumntu ongasuthwala uthini macici. Ezinye ii-Christians zifaka nee-necklaces ne-cross, ezinye zifaka amacici, akho ngxaki, abanye baya-makeup but yonke into bayenza in moderation, ayiyonto embi. Ufumanise uba ngoku ii-path zethu zi-distinct, azifani. But kuba sisentsimini, all four corners, we are coming to the middle, who is Christ. Siyeza. Sizawuthi xa siyasisondela kuye, sawubhaqa sesiyeke sathewula into ezininzi ezizawusenza sibonakale sifana singabantwana becala elinye. And then ngoku athi hamba kuyofundisa, go and represent God's kingdom, ube yi-representative yakhona,
uhambe uyofundisa. So ubona uba ngoku ezi stage azifani nyhani. Xa engekakuyekisi wena ii-tattoos nee-piercings akukho nto embi apho, usakuvezele enye. Abanye kusafuneke bancodule esijolweni, abanye basakhutshwa etywaleni, abanye usabahlangula from iifemeli ezitoxic, abanye usabayeke bantyumpantyumpeke mitshatweni, abanye izitages ezisekuzo apha kuloo baby stage zise-different gqithi. But mhla waphakama wazazi ubungubani, once wayibhaqa identity yakho uba ikuKrestu, wazi ne-inheritance yakho, kuzeke sowuphapheme ke ngoku, sowuzazi uba I'm a son, I'm a daughter of God. Nantsi i-inheritance yami isezulwini, utsho uhambe ke ngoku uyoyirepresenta into enezulu phakathi. So xa usephaa ayizufana i-process. Andazi noba ndiyakuphendula na. Ude yathi kwezi stage ezi, uthe xa esithi ku-stage 3 uba yi-friend yakhe, but useno-secret sin. Ndacinga uDavide, uba ke tyhini uDavide noBathsheba, but wamxolela waqhuba naye. Kwathiwa u-step 4 yi-marriage stage, apho uyi-bride nyhani ke ngoku akusekho secret sin. So wenza yonke into ayifunayo, awuyibuzi. Kwathi qatha uAbraham kuthiwa makahambe ayowenza umhlabelo ngonyana wakhe. Akabuza mibuzo uba why. Ndiqomba hayi mna ndiselapha kwathu kungona ndingena ukuba ngudota. Kungona ndiphaphama from baby stage. Khona ndilapha kudota stage ngoku. Ndisafika. So ndizawutyhutyha ke nesi stage ke. Andisazi sithatha ixesha elingakanani, over time, and then you graduate kanjalo.